Dewisodd yr artist Marc Rees ddeuddeg gwrthrych o Amgueddfa Sirol Caerfyrddin I gynrychioli deuddeg thema'r prosiect theatrig Tir Sir Gâr. Dyma hanes un o'r gwrthrychau hyn. Basged yw hon, darn o grefftwaith sy'n cynrychioli'r thema Llafur. Creu basgedi yw un o'r crefftau hynaf a mwyaf amrywiol yn hanes Cymru. Yn ystod yr oes haearn, roedd y rhan helaeth o bethau a grywyd gan ddyn wedi'i gwehyddu. Enw'r arddull a ddefnyddiwyd I greu'r fasged hon yw lipwork. Gwellt yd a ddefnyddir yma, nid gwair, a chai'r gwellt ei glymu'n dyn nes ffurfio torch neu raff hir. Cair torchau eu rhwymo at ei gilydd gan ddefnyddio rhisgl miaren. Mae'r arddull yn wahanol iawn i'r grefft o wneud basged yn y ffordd mwy poblogaidd a chyfarwydd o wehyddu. Gyda mwy o waith, gellir creu basgedi o lawer mwy o faint a chydeiriau yn y modd hwn. Tan yn gymharol ddiweddar, roedd y traddodiad ar grefft hon yn parhau yng ngofal un dyn o'r enw Mr Ben Evans o Frynllys, Bwlchllan, yn Sir Geredigion. Yn ôl Amgueddfa Caerfyrddin, mae'n debyg mai o'r bedwaredd ganrif ar 15 ydaw'r fasged hon, os nad yn gynt na hynny, a chai ei defnyddio I gario dillad neu ddefnydd. Meddai Marc Rees, yr artist tu ôl I Tir Sir Gâr, fod delwydd bregus iawn gyda'r fasged hon o gymharu â llawer o'r gwrthrychau eraill a ddewiswyd. Mae yna berthynas amaethyddol cryf iawn gyda'r fasged a chysylltiad clir iawn gyda'r tir